Kuule, jah. Mis nüüd ahju liigile, ma olen palju soojem. Muidugi, soojem, muidugi, jah. Ah, soojem, jah. Ja, jah. Ja, jah. Ja, jah. Ja, jah. Ja, Maja peale meiega ikka ei see, et selle silm nagu. Siis ma rääkis, proovis rääkida muga, nagu, et läks minema lihtsalt. Ja mõtlesin, et ohtu ma olen, et ta veel ei elista. Aga siis, et noh, õige läheb ehti vaata, siis ta juba on, noh, vahe suga rääkida saanud. Mm-hmm. ei väga hea rinn. Kõik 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 kõik. Et panen ja niigi tee soove väki. Pane Okay. Ja, nii sama olla. Võtta see muga on tool, see on tõpe. Ja, nii sama olla. Jaa, see sõltu tegema. Jah, seda nägu. Aga kui lähme sinna tuppa, et seal on nagu muga on ka või üles. Ma ei tea, kuidas tahab. Siis mul on seal parem, mul on seal ahi juures parem. Ahi juures parem, jah, tuleb, tõesti. Mul paneme siit selle väikse tule. Ja on siin väga tuvanastega, või ta elektrit võidatada. Lähme nüüd lihtsalt paneme tegelikult.